Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. इस आयत का तर्जुमा यह है कि और बात के bu ayetin meali şöyledir. Söz söylemek konusunda Allah-u Teala'ya çağırandan daha iyi kim olabilir? O iyi amel eder ve der ki ben şüphesiz kamil itaat edenlerdenim. Bu ayet-i kerime kamil bir örnektir. Ve bütün bunda da özellikler vardır ki bir müminin özellikleridir onlar. Gerçek bir Müslümandan daha fazla bunları yapan başka kim olabilir? Yüce Rabbimiz bu 3 özelliklerden bahsetmiştir. Eğer bir zatta olursa onun hayatında inkılap oluşabilir. Ve yalnız onun kendi hayatında inkılap olmakla kalmayıp hatta toplumda dahi inkılap yaratan birisi olabilir böyle bir kimse. Bu 3 şey yani davet ilallah, Allah'a davet etmek, ameli salih yapmak ve itaatın örneğini ileri sürerek ilan etmek. Ben Allah ve onun Resulünün bütün sözlerine inanan yahut amel etmeye en fazla çaba sarf eden birisiyim demek. Bu 3 söz öyledir ki bunlardan birinci söz bir müminin din bilgisine sahip olması ve dünyaya öğreten olabilir kendisini. O da şunu öğretir. Dünya insanlarına de ki Yüce Allah'ın hakları nelerdir? Ve siz onları nasıl eda etmelisiniz? Bu da açıklıyor ki insanlara söyle Yüce Rabbimiz size birbirinizin ne haklarını koymuştur ve siz onları nasıl eda etmelisiniz? Diğer insanlara
söyleme senin ne zaman dikkatin olacak ki senin kalbinde onlar için bir sancı olsun. Şeytandan onları kurtarmak için kalbinde bir çırpıntı olsun kalbinde. İbadur Rahman'ın taifesini onun topluluğunu çoğaltmak için bir çırpıntı olsun. Her kim zatında bu özellik olursa yahut Allah-u Teala onları yaklaştırmak için kalbinde bir zevk ve şevk olursa, bir his olursa, özellikle şeytanın planlarının ve Allah-u Teala'nın insanları uzaklaştırma konusunda değişik malzemeler varken, onlar son derece ulaşmış iken, böyle bir durumda Yüce Allah-u Teala'nın korkusunda olan ve ona yaklaşmaya çalışan birisinin bu ancak o öyle birisi bu çabada bulunabilir. Sonra ikinci özellik şudur. Dedi ki Allah-u Teala ameli salih yapın. Yani Yüce Allah'ın ve onun kullarının haklarını vermeye dikkat edin. Dikkat etmekle kalmayıp bizzat kendiniz bir örnek olarak örneğinizi ileri sürün insanlar için. Yoksa sizin din bilginiz dahi faydasızdır. Ve Yüce Allah'a doğru çağırmanın ameliniz dahi Allah-u Teala'nın bereketlerinden boş olacaktır. Eğer ameliniz yoksa ve durum böyle olursa o zaman davet ilallah'ın bütün çabaları faydasız kaldı demek ki. Allah-u Teala'nın rızasına dahi ulaşılamadı. Sonra üçüncü özellik şu beyan edildi. Gerçek mümin şöyle ilan eder. Ben kamil itaat edenlerden birisiyim. Yani Allah-u Teala ve onun Resulünün buyruklarına kamil olarak iman ederim. Yalnız iman etmekle kalmayıp hatta onları kendi hayatımın bir parçası haline getiriyorum. Ben dinimi dünyadan üstün tutan birisiyim ve öyle de kalacağım. İtaat konusunda halife ve cemaatin nizamının itaati dahi bunun kapsamına girer. Şöyle demek ki ben çok tebliğ yapıyorum. Benim de çok bilgi vardır. Bir nizama ihtiyacım yoktur demek Allah-u Teala bu yolu sevmez. Bu çağda Yüce Rabbimiz bir cemaati oluşturmak istiyordu ve onu oluşturdu da ona bağlanmak gereklidir. Yüce Allah buyurdu ki şüphesiz davet ilallah çok iyi bir şeydir. Ancak böyle ilan etmek dahi gereklidir. İnneni minel muslimin. Ben itaatin en üstün örneklerini ileri sürerek itaati dahi ilan ediyorum. İtaat ediyorum ben diye ilan etmek lazım. Aynı şekilde ameli salih ve iyi işler ve takva insana ne zaman nasip olur? Ne zaman ki itaatin seviyesi de yüksek olursa ancak o zaman ona nasip olacak bunlar. Bazen zahirde iyi insanlar yahut din işini yapanlar öyle kimseler olurlar ki onların sonucu belli olmuyor. Allah-u Teala der ki bir müminin en güzel söz söyleyenin dahi en iyi örnek gösteren
gösteren birisinin örneği o zaman faydalı olacak ne zaman ki o şöyle inan dahi etsin. Ben itaat ediyorum. İtaat eden birisiyim. Ben Allah-u Teala'nın hazırladığı nizama kamil olarak itaat ediyorum. Ona tabiyim. Ve biz Ahmediler için bu seviye kamil tabi olmanın ancak o zaman başarılı olacak. Tebliğimiz o zaman başarılı olacak. Hayırlarımız ancak o zaman ameli salih olarak isimlendirilecek. Ne zaman ki biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra hilafet nizamına tam olarak itaat edenler olacağız. Ve hilafete tabi olarak nizam-ı cemaat var ya ona dahi yardım edenler olacağız ve tabi olanlardan olacağız. Bizim kişisel ve içtimai çabalar bereketlenecek. Ancak ne zaman ki bir cemaatin her üyesi ve her görevli, her çalışan birisi dahi ve her murabbi dahi nizamı anlamak ve birbirinin hakkını veren olacaktır. Ancak o zaman faydalı olur. Şüphe yoktur ki Allah-u Teala verdiği söze göre ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği gaybi habere göre vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a göndermiştir. Ve verdiği sözlere göre göndermiştir. Kendisine Allah-u Teala bazı sözler vermiştir tamamlanmak için. Onlar mutlaka tamamlanacak diye beyan etmiştir. Bazı kimseler kendi zaman hayatında tamamlandı ve bazıları kendi vefatından sonra tamamlanacaktır ve tamamlanıyordur da o işler. Ve kendisi vasıtasıyla İslamiyet'in mesajı dahi dünyanın dört bucağına ulaşmaktadır. Ve yavaş yavaş kalpleri pak olanlar Ahmediye ve gerçek İslamiyet'i kabul ediyorlar. Ahmediyeti ve İslam'ı kabul ediyorlar. Yüce Allah kendi peygamberlerine bazı gayeler için gönderiyor. Onları tamamlıyor. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Kataballahu la aglibanna ana ve rusuli. Yüce Allah karar vermiştir. Ben ve benim Resulüm mutlaka üstün çıkacağız. Yüce Allah vaat edilen Mesih Aleyhisselam'a dahi aynı şekilde bu ilham indirdi. Bir defa değil, sık sık kaç defa bu ilham indi. İlhamın kendisine bu kelimeler indirdi. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu ayeti izah ederek bir yerde şöyle buyuruyor. Bu Allah-u Teala'nın sünnetidir. Ve insanı dünyada yaratılalıdan beri daima bu sünneti açıklamıştır. Ki o peygamberlerine ve resullerine mutlaka yardım eder ve onlara üstünlük bahşeder. O der ki mesela Kataballahu la aglibanna ana ve rusuli. Üstünlükten murad, galebeden murad şudur ki nasıl ki peygamberler ve resullerin menşei olur, arzuları olur ki Allah-u Teala'nın hücceti yeryüzünde tamamlansın ve hiç kimse onlara karşı çıkamasın. Aynı şekilde Yüce Allah kuvvetli mucizeler vasıtasıyla onun doğruluğunu ortaya çıkarır ve onlar dünyada bir doğruluğu açıklamak ister. Onlar eliyle onun tohumunu atar ve Allah-u Teala başlangıçtan yazmıştır ve onun kendi sünneti olduğunu beyan etmiştir. Yasası olduğunu beyan etmiştir ki o ve onun Resulü mutlaka üstün çıkacaklar. Onun için ben Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki kendisi hakkında ben onun Resulü ve yani onun gönderdiği bir isim. Fakat yeni bir şeriyet getirmeden ve yeni iddia ve yeni isim getirmeden aksine
Muhammed Mustafa Hatemul Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem'in ismini olarak ve onun zatından olarak ve onun mazharı olarak ben geldim. Onun için ben diyorum ki nasıl ki eskiden yani Hazreti Adem aleyhisselamdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar daima bu ayetin anlamı doğru çıkmıştır. Aynı şekilde şimdi dahi benim hakkımda doğru çıkacaktır. Demek ki Allah-u Teala bir fidanı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla dünyanın her köşesine dikmek istiyordu. O Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme inmiş olan şeriatin fidanıdır. Onun tekmili işaati Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında mukadder idi. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi hangi doğruluğu Allah-u Teala dünyaya yaymak istiyor, onun tohumunu kendi Resulleri vasıtasıyla tohumlarını atar. Ve bu tekmili işaati İslam, İslamiyet'in işaatinin tamamlanması, bunun tohumunu Allah-u Teala Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla atmış oldu. Hatta bu tohumun bazı yerlerde güzel ekinlerini dahi kendisine gösterdi. Sonra hilafet nizamı vasıtasıyla kendi tohumunun getirdiği fidan tohumları dünyaya yayılmaktadır. Yani Allah-u Teala kendi eliyle bir fidan diktirdiydi. Bu fidanlar dünyanın değişik ülkelerde dahi yayılmaktadır. Nasıl bir tarla sahipleri bulurlar. Onlar bir ekin dikerler. O ekini daha sonra başka bir yere de götürebilirler ve oraya dikebilirler. Aynı şekilde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın Kur'an-ı Kerim'in ilmi, bilgisinin ve marifetinin tefsirinin ekini ve İslamiyet'in mesajı nasıl Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize açıklayarak Kur'an-ı Kerim'in ışığı altında bize anlattı. Artık dünyanın dört bucağına bu yayılmaktadır. Neşredilmektedir ve dünya İslamiyet'in güzel talimatını methetmeye başlamıştır. Kısacası bunda hiç şüphe yoktur ki Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla İslamiyet'in güzel mesajı dünyaya yayılacaktır. Yayılıyordur da. Onun hakkında kendisine Yüce Allah sık sık ilham vasıtasıyla müjde dahi vermiştir. Birisi kataballahu la aglebanna bunun zikri geçmiştir. Bunun dışında dahi birçok ilham vardır. Mesela birkaç tanesinden bahsedeyim. Dedi ki yansurukumullahu fi dinihi, yani Allah-u Teala kendi dininde sana yardım edecek. Yani senin yaymakta olduğun Allah'ın dinidir. O da İslam'dır. Sonra bir ilhamdır. Yansurukallahu min indihi. Allah-u Teala kendisi tarafından sana yardım edecektir. Sonra bir ilham vardır. Her yerde çok meşhurdur. Her yerde denilir. Bundan önce başka bir ilham vardır. Ben seni dünyanın dört bucağına kadar şöhret vereceğim onur ile. Hürmetle Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın onuru olacak ve İslamiyet'i yaymak neticesinde olacaktır ve Allah-u Teala tarafından olacaktır. Sonra buyurdu, ilhamın zikrini yapmak istiyordum. Ben senin tebliğini dünyanın dört bucağına ulaştıracağım. Herkes biliyor. Herkes ondan bahsediyor. Şüphe yoktur ki kendi mesajı dünyaya ulaşacaktı. Ve dünya kendisini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı ve bir
kuvvetli bir pehlivan şeklinde tanıyacak ve tanıyordur da kendisini. Şimdi biz görüyoruz MTA vasıtasıyla Allah-u Teala bu mesajı dünyaya ulaştırmaktadır. Ben daha önce de birkaç defa söylemiş bulunuyorum. Bizim dünyadaki imkanlarımız asla bunun için yeterli değil. Yahut en azından bunun için yeterli değil ki biz televizyon kuralım, 24 saat onu kuralım ve dünyanın değişik dillerde programlar verelim. Ve dünyanın her kıtasında her bölgesine bu mesajlar ulaşsın. Ve her bölgede dünyanın değişik bölgeleri var ya, orada benim hutbelerimin tercümeleri ulaşmaktadır. 6-7 dilde canlı tercüme yapılmaktadır. Bütün bunlar Allah-u Teala'nın vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözlerin neticesidir. Ve sonra onun vasıtasıyla, benim hutbelerim vasıtasıyla ve programlarım vasıtasıyla ve MTN'in değişik programlar vasıtasıyla tabiatı said olan insanlar cemaatimize katılmaktadır. Birçok insan bana yazıyorlar ki nasıl MT'de sizin hutbelerinizde ya diğer programlar bizim üzerimizde etki yaptı ve biz Ahmediye'ye ilgi gördük ve Allah-u Teala Ahmediye'yi kabul etmemizi bize nasip etti. 2-3 gün önce bir program vardı bir murabbiyle birlikte. Orada yeni bir Ahmedi dedi ki Ahmediye cemaati ben tanıdım ancak biat etmiyordum ve hutbeler vasıtasıyla sonra ben biat dahi ettim ve teselli buldum dinledikten sonra. İşte bu Allah-u Teala'nın görevleridir, işleridir ve onun verdiği sözlerdir. Bunlar mutlaka tamamlanacaktır inşallah Teala. Bunda bizim yahut insan çabasının bir kemali özelliği yoktur. Ancak Yüce Allah şöyle buyuruyor. En güzel müminin alameti şudur ki davet ilallah yapsın. Onun için Allah-u Teala bize bu işte payidar yapmak istiyor. O da bu kendisi yapmaktadır. Onun kararını dahi vermiştir. Allah-u Teala bize sevaba ortak etmek istiyordur. Onun için her Ahmedi buna önem vermeli. Allah-u Teala bazı işleri kendisinin üzerine üstünü almıştır. Ona ortak olarak sevaba ortak olalım. Allah-u Teala'nın rızasına nail olalım. Onun için sizler burada İspanya'da var olan kimseler zaman ayırarak ayda en az 1-2 gün tebliğ için ayırın. Buradaki insanların psikolojisine göre tebliğin değişik yollarını arayınız. Bir yeni İspanyol Ahmedi vardır 2-3 gün önce. Geçen hafta benimle görüşmek için geldi. Dedi ki bu hafta biz İslamiyet'in tebliği burada nasıl yapmalı isek biz aynı şekilde yapmıyoruz. Hatta onun kefsine göre 1-2 murabbi durumda murabbiler dahi İspanya'nın psikolojisini anlamıyorlar yahut nasıl tebliğ yapacağını bilmiyorlar. Dedi ki biz tabii ki Avrupa'da sayılıyoruz fakat bizim psikolojimiz başkadır Avrupa'dan. Avrupalılar gibi bugünkü durumdan dolayı İslam'dan ve Müslümanlardan biz korku içindeyiz. Buradaki insanlar Avrupa'nın etkisi var fakat bununla birlikte Müslümanların uzun zaman İspanya'da bulunduklarından dolayı bizim içimizde hissedilmez bir şekilde Müslümanlarla bir alaka hissi dahi vardır. Onu ortaya çıkarmaya çalışmalıyız. Özellikle bazı bölgelerde Endülüs bölgesinde
için bizim tebliğ sekreterimiz hem merkezdeki hem de cemaatin tebliğ sekreterleri dahi ve diğer görevliler dahi durumlarına göre plan hazırlasınlar. Ayrıca her Ahmedi dahi, Huddam, Ansar, Lacna dahi tebliğ için zaman ayırmalıdırlar. Burada Müslümanlar kılıç yoluyla Hristiyanlar yaptırıldılar 7-800 sene önce. Fakat biz sevgiyle ve İslamiyet'in güzel talimatları vasıtasıyla kalpleri fethetmeliyiz. Cemaatin tanımı, İslamiyet'in tanımı burada çok lukla yapılmaktadır. Büyük bir sayıda. Televizyon ve gazeteler cemaat hakkında yazıyorlar. Ve tebliğ yapılıyor bu şekilde. Cordoba'nın bir yazarı benimle görüşmek için geldi. O gösterdiği gazete. Nasıl ben cemaat hakkında yazıyorum ve tam bir sayfa yazmış idi. Londra'da biz barış sempozyumumuz oldu. Burada dahi televizyon temsilcileri geldi buradan. Televizyon temsilcisi benimle mülakat yaptı. Sonra buraya gelerek televizyonunda cemaat hakkında ve cemaat İslamiyet'in güzel talimatını ileri sürüyor. Barış dolu onun hakkında bir program dahi gösterdi. Benim mülakatımın bir kısmını dahi gösterdi. Şimdi İspanya'nın o durum eski durum değildir ki bundan 35-40 sene önceki durum bugün söz konusu değil. Bugün eğer mesaj iletme konusunda zaaf varsa bizim tarafımızda vardır eksiklik. Burada değişik şehirlerde Morocco ve diğer Arabistan ülkelerinin insanları vardır. Onların bölgelerinde Arapça konuşanlar vasıtasıyla tebliğ yapılmalı. Arap literatür orada dağıtılmalı. İspanyol dilinde literatür ile meselesine gelince İslamiyet ve Ahmediyet'in tanımı üzerine var olan literatür meselesine gelince ben geçen birkaç senedir beri İngiltere ve Almanya'dan tahsil görmüş olan Camia Ahmediye'nin öğrencileri ki şahit ederek amel sahasına çıkıyorlar. Onları meydan sahasına çıkarmadan önce ben onları buraya gönderiyorum. Ve onlar her şehirde bu literatürü dağıtıyorlar. Bence belki 3 milyondan daha fazla insanda literatür dağıtılmış olacaktır. Ve yeni mürabbilerin dahi genel düşünceleri şudur buraya gelenler Camia Ahmediye'nin öğrencileri ki İspanya'nın insanları daha fazla bir şekilde literatürü kabul ediyorlar ve genellikle saygı gösteriyorlar ve okuyorlar. Azdır onlardan ki onu atanlar. Genellikle görüyorlar, okuyorlar ve ceplerine koyuyorlar daha sonra. Aynı şekilde bunun dışında dahi İspanyol bir bayan vardır. Ahmedi oldu. Londra'da yaşıyor. Orada bizim vakfe no sekreteri ve no mubayinin karısıdır. O dahi onun ailesi buradadır. Annesi babası buradadırlar. Buraya geliyor ve değişik okullarda yahut üniversitelerde fakültelere giderek tebliğ yapıyordur. O fırsat arıyor Londra'dan buraya gelerek. Nasıl cemaatin tanımını yapacağız ve İslamiyet'in mesajını ulaştıracağız. Burada yaşayanlar, murabbiler dahi niye böyle işler yapabilirler, fırsatla niye bulamazlar? Onun için burada yaşayan Ahmediler, görevliler ve murabbiler bu konuda bir plan
bir program, kuvvetli bir program hazırlamalıdırlar. Yani Ahmedi İspanyol ki zikrettim. Ona da ben aynısını söyledim. Senin fikrine göre en yol, tebliğ yolları ne varsa sen onu bana yazarak yaz. Onun mektubu gelince buraya göndereceğim. Eğer amel edilebilirse ve siz onu anlayabiliyorsanız ona göre amel edilmeli. Ancak asıl şudur ki birbiriniz ile yardımlaşmalısınız. Kişisel meselelerde daha fazla cemaat meselelerini üstün tutmalısınız. Şunu anlamalısınız ki biz Ahmedi olarak kendi sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Ve büyük bir coşku ile, his ile ve içtenlikle onu yapmalıyız. Bir yıl sonunda yeni murabbilerin burada bir ay için göndererek literatür dağıtmasıyla iş tamamlanmayacaktır. Ben onları buraya göndermeye başladıydım şu gayle. Birisi size yardım edilsin. Çünkü burada cemaat üyelerinin sayısı azdır. İkincisi, sizin kalbinizde dahi bir tebliğ arzusu uyanacaktır. Yahut en az tebliğ yapmak için bir hicab vardır. Bir engel vardır. Dili tam olarak bilmemek sonucunda o uzaklaşacak ve herkes tebliğe ortak olacak. Bazı yeni murabbiler, yeni gençler dil bilmiyorlar. Fakat yine de her yere gidiyorlar ve görevlerini yapıyorlar. Onun için bu his uyandırılmalı ki Allah-u Teala davet ilallah görevini ki bir mümine onu vermiştir. Biz onu dahi tamamlamalıyız. Bir his ile kalp arzusuyla ona ortak olmalıyız. Ve bu işte en fazla murabbilerin görevidir. Tebliğin değişik yollarını arasınlar. İnsanlara desinler, cemaat üyelerine ve cemaat üyeleriyle birlikte yürüsünler. Tebliğ sekreteri, nasyonal sekreter tebliği his gösteriyor tebliğ konusunda. O açık olarak bana söylemedi. Fakat ben hissediyorum bütçe meselesiyle dahi baş başadır. Cemaat üyelerinin yardımlaşmasına dahi muhtaç oluyor. Onun için amir cemaatin dahi görevidir. Eğer bütçe meselesi varsa halledin onu. Bana yazın. Daha önce de birçok merkez masraflarını karşılıyor. Ve tebliğ sekreteri ve murabbiler ve cemaat üyeleri bunun için emir cemaatin görevidir, yardımlaşsınlar. Bu yoldur ki bunun vasıtasıyla biz İslamiyet'in kayıp edilmiş olan şanını tekrar elde edebiliriz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın geliş gayesi de buydu. Zamanın durumunu beyan ederek ve İslamiyet'in bugünkü durumunu göz önünde bulundurarak kendi kalp sancısından bahsediyor ve diyor ki Allah-u Teala istiyor ki İslamiyet'in şanı tekrar kurulsun. İslamiyet'in üstünlüğü dünyada tekrar ispat edilsin. İslamiyet'in muhaliflerinin planlarını Allah-u Teala yok etmek istiyordur ve onları yok etmek üzeredir ve bunun için Allah-u Teala sizi gönderdi ve cemaati ortaya çıkarttı Allah-u Teala ve Allah-u Teala şimdi bu cemaatin yüceliğini gösteriyordur. Bir yerde Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bu konuda şöyle diyor. Bu çağ ne mübarek çağdır. Allah-u Teala bu musibetli günlerde, fitne dolu bu günlerde ancak kendi lütfuyla Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğini belli etmek için bu mübarek iradeyi göstermiştir. Allah-u Teala bu fitne dolu günlerde kendi lütfuyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğini izhar etmek için böyle bir mübarek irade etti ki gaybden İslamiyet'in yardım etmeye başladı ve bir cemaati ortaya çıkarttı. Ben onlara sormak istiyorum ki kalbinde İslamiyet için bir sancı duyuyorlar
ve onun onuru onların kalbinde vardır. Onlar söylesinler. Başka bir çağ bu çağdan daha fazla İslamiyet üzerinde geçmiş midir ki bu kadar küfürler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yapılsın, sövülsün, Kur'an-ı Kerim küçük düşürülsün. Sonra ben Müslümanların durumuna çok üzülüyorum ve kalp sancısı duyuyorum. Bazen bu sancıdan ben bir karar oluyorum, kararsız kalıyorum. Onların hiç hissi kalmamıştır ki bu düşüklüğü hissetsinler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hiçbir onurunu Allah-u Teala kurmak istemiyordu ki o kadar küfürler üzerinde cemaat dahi kurulmasın gökten ve bu muhaliflerin ağızlarını kapatarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliğini ve pak oluşunu dünyaya beyan etsin. Allah-u Teala ve onun melekleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine salavat gönderiyorlar. Bu küçük düşürülme konusunda bu salat ne kadar bellidir. Bu Allah-u Teala bu cemaat vasıtasıyla Allah-u Teala bu tamamı bu iş yapmıştır. Yani beni göndermiştir. Ki ben Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kaybettiği yüceliği tekrar elde edeyim. Ve Kur'an-ı Kerim'in doğruluğunu dünya insanlarına göstereyim. Ve bu iş yapılıyor. Fakat gözleri kapalı olanlar bunu göremezler. Halbuki şimdi bu aydın olmuştur güneş gibi. Ve onun ayetleri ve alametlerini Allah-u Teala öyle görüyorlar ki eğer onları bir yerde toplansa onların sayısı o kadar fazla olacak ki yeryüzünde bir kralın dahi o kadar onuru yoktur. O kadar Allah-u Teala bu cemaat hakkında alametler göstermiştir ki hepsini beyan etmek dahi kolay değil. Çünkü İslamiyet çok küçük düşürüldü. Onun için Allah-u Teala bu küçük düşürülmez konusunda bu cemaatin yüceliğini göstermiştir. Ve biz şahidiz. Bu yüceliğini Allah-u Teala gösteriyordur. Burada dahi matbaa ve insanların dikkati ortaya çıkmıştır ve dünyanın bazı ülkelerinde açık olarak bu beyan ediliyordur da. Demek ki bu şüphesiz bu sözler Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü destekliyordur. Ve eksiklikler var ya, daha önce de söylediğim gibi Allah-u Teala bu işi kendisi yapmaktadır. Fakat bizi dahi buna ortak etmek istiyordur. Onun için biz ona ortak olun ona ve tam olarak ortak olun. Sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bir yerde bize şunu beyan ederek ki ömrünü uzatmak istiyorsanız tebliğ işine girin. Şöyle diyor. Bütün insanlar kendi işleri ile onlar belli bir iş için geldiler. Onlar onu bilmiyorlar. Bazı kimselerin görevi yalnız bu kadar olur ki hayvanlar gibi yiyorlar ve içiyorlar. Zannederler ki bu kadar et yemeliyiz. Şu kadar elbise giymeliyiz vesaire. Ve başka hiçbir şeye aldırış etmezler. Böyle insanlar yakalandıkları zaman birdenbire onlar sona ererler. Fakat din hizmetinde bulunanlar var ya onlara Allah-u Teala yumuşak davranır. Bu iş ve hizmetini tamamlanmadıkça Allah-u Teala insan eğer isterse ki ömrünü uzatsın eğer istiyorsa ve uzun ömür sahibi olsun o zaman mümkün olduğu kadar halis olarak dinini vakfetmeli. Hatırında tutsun ki Allah-u Teala'yı kimse aldatamaz. Her kim Allah-u Teala'yı aldatmak isterse bilsin ki kendi nefsini aldatıyordur. Onun cezasında helak olacaktır. Cezası olarak. Dedi ki ömür uzatmanın bundan daha güzel başka bir yolu yoktur. Ki insan ihlas ile vefa ile ilahi kelimetullah'a görevine girsin. Ve din hizmetini yapmaya başlasın. Ve bugünlerde bu çok güzel yoldur. Çünkü din bugün öyle ihlas sahibi kimselere muhtaçtır. Eğer bu yoksa o zaman ömrünün hiçbir garantisi yoktur. Bu boşuna gider. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tebliğe dikkatimizi çekerek
Hazreti Ali radıyallahu ta'ala anh'a bir nasihat ettiydi. Bizim için dahi bir altından bir nasihatı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde Hazreti Ali radıyallahu anh'u hazretlerine muhatap olarak şöyle buyurdu. Allah adına yemin ediyorum ki senin vasıtanla bir adamın hidayete kavuşması senin için en güzel develerden daha iyidir. Kırmızı develerden. Kırmızı develer o günlerde çok değerli bir şey sayılıyordu. Kırmızı develi sahip olanlar çok zengin bir insan gibi kabul ediliyordu. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bu dünyadaki mal ve metaı onun bir değeri yoktur buna mukabil ki sen tebliğ yap ve bir insanın için hidayet vesilesi ol. Onun için burada dünya kazanın, dünya buraya gelmiş olanlar. Fakat zaman ayırın tebliğ için dahi. Ben ayda 1-2 gün dedim. Bundan daha fazla zaman ayırmalısınız. Bundan dünya dahi elinize geçecek ve Allah dahi sizden razı olacaktır. Daha önce de ben başlangıçta söylediğim gibi tebliğ yapmak neticesinde sizin din bilginiz dahi çoğalacak. Sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki her kim iyi bir iş ve hidayete çağırıyorsa sevaba nail oluyor. Nasıl ki ona amel eden sevaba nail oluyorsa ve onun sevabından hiçbir şey eksilmiyor. İşte bu açıklamadır. Bu ayet-i kerimenin ki başlangıçta ben onu okuduydum, tilavet ettim. Kim ondan daha iyi olabilir ki Allah-u Teala'ya insanları davet etsin. Çağıranın sevabı vardır. Hidayete kavuşanın dahi sevabı vardır. Davet ilallah yapanın dünyadaki mükafatı dahi elde etmiş oldu. Hayatı dahi bereketlendi ve hayırın sevabının dahi nail oldu. Onun için Allah-u Teala'nın mükafatlarına nail olmak için bizim ihtiyacımız vardır ki şu anda tebliğ ve hidayet için, dünyanın hidayeti için zaman ayıralım. Sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize bu önemli hizmet ki İslam hizmetidir. Buna dikkatimizi çekerek bize bir yerde şöyle diyor. Şimdi zaman dardır. Ben sık sık nasihat ediyorum. Hiçbir genç güvenmesin ki 18 ve 19 yaşındayım ve çok daha zaman vardır. Sağlık ile nazlanmasın. Aynı şekilde başka birisi iyi durumdadır. Kendi vecahetine, yüceliğine güvenmesin. Zaman bir inkılaptadır. Bu son zamandır. Dedik Allah-u Teala sadık ve yalancıyı denemek ister. Şu anda sıdık ve vefa gösterme zamanıdır. Ve son zaman size verilmiştir. Tekrar bu zaman size elinize geçmeyecektir. Böyle bir zamandır ki bütün peygamberlerin önceden verdiği gaybi haberler buraya gelerek tamam bitiyor. Onun için sıdık ve hizmetin bu son fırsatıdır. İnsanlara verilmiştir bu. Şimdi bundan sonra başka bir zaman olmayacaktır. Çok şanssızdır ki bu zamanı kaybetsin. Diyor ki yalnız dil ile biat etmek bir şey değildir. Çaba sarf edin ve Allah-u Teala'ya dua edin ki o sizi sadık yapsın, doğru yapsın. Bunda tembel olmayın. Mustaid olun ve benim ileri sürdüğüm talimat üzerine amel etmeye çalışın ve bu yolda benim ileri sürdüğüm yol üzerinde yürüyün. Nasıl ki ben geçen hutbemde de söylediydim. Keşti Nuh'un gemisi ile ben söz söylediydim. Nuh'un gemisinin talim kısmı var ya onu mutlaka her Ahmedi okumalı. Ki hatta kiştin Nuh'un gemisini okuyun buyurmuştur Mesih Maud Aleyhisselam. Ve davet ilallah fırsatına bizim elimizde geçecek ve ameli salih yapacağız. Ona dahi bu sözler yol gösteriyor. Bizim talim ve bu talim kısmı vardır. Ki bizi en iyi mümin haline bizi getirebilir.
ameli salihe daha dikkatimizi çekerek Mesih Maud Aleyhisselam şöyle diyor, genel olarak görülüyor ki insanlar la ilahe illallah'a inanıyorlar. Peygamberin dilini dahi tasdik ediyorlar. Zahirde namaz dahi kılıyorlar. Oruç tutuyorlar. Fakat asıl şudur ki maneviyatları kalmamıştır. Ve diğer taraftan bu ameli salihin muhalife iş yapmak şehadet ediyor ki bu ameller ameli salih şeklinde yapılmıyor bu ameller. Allah-u Teala'nın emellerine aykırı davranıyorlar bütün insanlar. Bu da ispat ediyor ki Müslümanların yaptığı işler ameli salih değildir. Yaptıkları iyilikler dahi yalnız bir gelenek ve adet olarak yapılmaktadır. Çünkü bunlarda ihlas ve maneviyatı hiç yoktur. Yoksa ne sebep vardır? Ki bu ameli salihin bereketleri ve nurları birlikte değildir. İyi hatırınızda olsun. Kalbinden ve maneviyatıyla bu işler yapılmadıkça bir faydası olmayacaktır ve bu işler işe yaramayacaktır. Ameli salih o zaman ameli salih olarak isimlendirir ki onlarda bir fesat olmasın. Salahın zıddı fesattır. Salih odur ki fesaten tamamen münezzeh olsun. Arınmış olsun. Namazlarında fesat olanlar var ya, nefsani hisler var ya, onların namazları Allah Teala için değildir asla. Onlar asla bir karış dahi yerden üstün çıkmaz. Çünkü ihlas ruhu yoktur onlarda ve onlar maneviyaten, ruhaniyeten boştur. Ameli salihin bu gerçeği nedir? Onu beyan ederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki hatırınızda olsun. Yüce Allah ruh ve ruhaniyeti görür. Zahiri amelleri asla görmez. Onların iç durumunu görür. Onların durumlarının içinde bencillik ve nefsaniyet var mı? Yoksa Allah-u Teala'nın gerçek itaat ve ihlas mı var? Fakat insan bazen zahiri ameli görerek aldanıyor. Kalbinde, elinde tesbih olan yahut teheccüd ve işrak namazı eda eden zahirde abrar ve ahyarın görevlerini yapmaktadır. İyi işler yapıyor gibi görünüyor. Ve iyi bir insan onu iyi gibi görüyor. Elinde tesbih olanı diğer insanlar diyor ki bu çok ermiş bir kişidir. Fakat Allah-u Teala zahiri görmez. Zahiri Allah-u Teala görmez. Bu yalnız kabuktur. Allah-u Teala onu sevmez ve razı olmaz. Vefa ve sıdk olmadıkça zahiri parlaklık bir şeyin zahir durumu onun bir üst kabuğu bunu Allah-u Teala sevmez. Aksine bu razı etmez Allah-u Teala'ya. Vefa ve doğruluk olmadıkça bir vefasız insan bir köpek gibidir. O mürdar dünyaya düşmüştür. Zahirde iyi görünüyorlar fakat onların kötü işler onlarda bulunur. Kötü iş yapanlardır onlar. Ve kötü işler vardır gizli. Gözleri gösterişten namazları dolu ise biz onları ne yapalım ve onlardan ne istifade elde edebilir? Onun için bu gösteriş için ameller, bu gösteriş için yapılan amellerin insana asla yaramaz. Her zaman Allah-u Teala'nın amellerde Allah-u Teala'nın rızası gözetilmedikçe o amellerin faydası yok. Öyle davet Allah'ın yapanların faydası dahi olmaz. Ne kadar çaba sarf ederlerse etsinler. Onun için bizim de Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi buna dikkat etmeliyiz. Sonra ameli salih çok yapmak konusunda Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki her kim imanı zinde tutmak istiyorsa, diri tutmak istiyorsa ameli salihde ileri adım atsın. Bu manevi işlerdir. Ve amelin işleri inanç üzerinde olur. İnanç üzerinde etkisi olur. Eğer kuvvetli iman varsa iman mutlaka yapmalı, amel yapmalı. Çirkin iş yapanları görün. Sonunda göreceksiniz ki onlar Allah'a inanmıyorlar. Hadis-i şerif
vardır. Onun için hadis-i şerifte denmiştir ki bir hırsız yaptığı zaman mümin olmaz. Hırsızlık yaptığı zaman, zani zina yaptığı zaman mümin olmaz. Bunun anlamı şudur ki onun kötü ameli onu doğru inancını etkileyerek onu zayi etmiştir. Bizim cemaatimiz istemeli ki ameli salih çok yapsın. Eğer onun durumu dahi diğer insanlar gibi olursa o zaman aradaki fark ne? Ve Allah-u Teala onları niye korusun? Allah-u Teala riayet edecek. Ne zaman ki takva ve takva ile onu memnun ederseniz hatırınızda olsun. Allah-u Teala'nın bir akrabalığı yoktur bir kimseyle. Yalnız söz ile bir iş yaramaz. Boş boşuna söz söyleyin, iddiada bulunun. Bu iddiaların hiçbir faydası yok. Vefa olmadıkça. Dedi ki gerçek itaat bir ölümdür. Her kim onu yapmazsa Allah-u Teala ile oyun oynuyordur. Allah-u Teala zamanında fayda memnun oluyor ve işi olmayınca memnun olmuyor. Her zaman Allah-u Teala başarı verirse ve hiçbir zaman başarısız olmazsa bir insan, o zaman bütün insan muvahhid olmaz mı? Bir Allah'a inanan olmaz mı? Özellik ne olacak o zaman? Onun için her kim musibet sıdık gösterirse, vefa gösterirse Allah-u Teala ondan razı olacak. Onun için ameli salih, o zaman ameli salihdir ki ne zaman itaat dahi kamil olsun ve kamil itaat ile iş yapılsın, görevi yapılsın. Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için yapılsın. Kendi arzularınızın duvarlarını tam olarak düşürün. Ve yalnız bir gaye olsun. Biz her amelimizi Allah-u Teala'nın rızasını elde tutmalıyız. Allah-u Teala'nın amellerine göre amel etmeliyiz. Ve asıl itaat budur. Değil ki nerede fayda olursa orada itaat edelim ve ilan edelim ve nerede bizim irademize göre iş yapılmasın orada şikayet edelim. Daima hatırınızda olsun. Nizamdan dahi boşu boşuna şikayet etmek insanın cemaatten uzaklaştırıyor ve cemaatten, dinden ve hilafetten dahi uzaklaştırıyor ve Allah-u Teala'dan dahi sonra uzaklaşıyorlar. Biz bazı insanların sonucunu biz böyle gördük. Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki bizim üstünlük gelmenizin silahları istiğfar, tevbe, din bilgilerinden vakıf olmaktır. Allah-u Teala'nın yüceliğini göz önünde bulundurarak ve 5 vakit namazları eda etmektir. Namaz duanın kabul edilişinin anahtarıdır. Namaz kıldığınız zaman dua edin. Gaflet etmeyin. Ve her bir kimse her bir kötülükten ister kul hakkı ile olsun yahut Allah hakkı için olsun yahut kul hakkı için olsun onlardan korunun. Allah-u Teala bize Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajının işaati ve üstünlüğe parça haline getirsin. Onu tövbe ve istiğfar ederek, dua ederek biz tebliğ görevini yapanlar olalım. Allah hakkı ve kul hakkını verenler olalım. Bunlar haklardır ki ameli salih yapmaya bizim dikkatimizi çekecektir. Bizim her işimizde Allah-u Teala'nın rızası bizim gözlerimizin önünde olsun. Allah-u Teala'nın kamil itaat edenlerden olalım. Ve biz bunlara dikkat edersek İnşallah Teala Allah-u Teala'nın verdiği söze göre İslamiyet'in üstünlüğünün günlerini dahi gören olacağız. Allah-u Teala onu bize nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر